أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Džemijeti muslimin, esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Najangleder o hamdi, o bajraribe, amaro hajati, amaro meribe, amare ibadetja posvetime i isključivo e Devleske, o Devel koj jaratringja sa o alemja. Amen lestar siem thaj jekh dive, bizi nisavi sumnja, sare amen ki leste ka irana amen. Salavati hem selami neka ovel amendar dži ko posledno pejgamberi ki akaja dunjaja, o Hazreti Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Upral oleskoro Aliul Bejti, upral oleskere ashabja, upral o zahirska thaj batinska alimja, kola tane kandilja ko drom e Devleskoro. Molinava e Devle, ko dive, keda ka ova dživdakerde tar amare kabujra, te ova dživdakerde barabar akale počesnone manušencar. Džemijeti muslimin, phralalen hem phenjalen, sledbenikja e dini islamijeteskere. O Allah dželle šanuhu, sar so vakergja ko Kur'ani Kerimi, estauzu billah, bismillah: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ej tumen so verujnena, propišimo i tumenge, farzi kerdo i tumenge o posti ko masek Ramazani. Sar so sine propišimo thaj farzi kerdo tumare anglutnenge, za te šaj te doresen te oven ehli tekva, te oven bogobojazliva. O posti vakergem kaj amenge i farzi. O posti vakergem kaj tano jekh taro temelja e dini islamijateskere. Avdive ka vakera o vrednost e posteskoro ko akava masek, ko hadisija amare pejgambereskere, sallallahu alejhi ve sellem. Amaro pejgamberi, ko jekh leskoro hadisi šerifi, kova zabeležingja ole imam Buhari, thaj oleskoro učeniko imam Muslim, vakerela agjaar: O posti tano zaštita e postačeske tari džehennemeskeri jag. Te nekoj tumendar nijeti kergja te postinel, leskere muestar ma te ikljovel ništo lošno, ni pa te kuvel ki raspravija te kerel kavga. Vakergja amaro pejgamberi alejhi selam. Znači, o posti sar ibadeti tani pregrada, jekh perda maškar amende thaj e džehennemeskeri jag. Akalea sikavaja o vrednost e posteskoro. Ki vaver prilika, ko vaver hadisi amaro pejgamberi, alejhi salatu ve selam, vakergja akava: Koj ka postinel jekh dive, o Devel, o Allah dželle šanuhu, oleskoro muj dujrakerela taro džehennemi 70 berša. Dikhlen li kobor tano baro hem phari buti nane ednostavno, bari nagrada isi ko posti. Bašo jekh dive, na bašo 30. Samo jekh dive, kobor i vredno ko masek Ramazani posti o ruči. 70 berš o Allah dželle šanuhu amaro muj dujra kerela tari džehennemeskeri jag. Ki vaver prilika, ko vaver hadisi šerifi, opišindor o važnost e posteskoro ko masek Ramazani, amaro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja akava hadisi. Anglo dženneti isi jekh udar, o anav olakoro Rejjan. Ko kijameteskoro dive, odole udarestar, odole portatar, direktno ko dženneti ka khuven samo odola koj postinge o masek Ramazani. Duri ko sudno dive, o udar Rejjan ka avel ki čhib, hem ka vakerel: Kaj tane odola koj ikerge o ruči, koj postinge o masek Ramazani, neka khuven mandar direktno ko dženneti. Ko akava povik, sa o postačija ka odazivinen pe akale udareske. Sare akale udarestar ka khuven ko dženneti. Palo akava, odova udar ka phanljovel, vakerela amaro pejgamberi alejhi selam, hem veke nikoj odole udarestar nane veke ko dženneti te khuvel. Džemati muslimin, akava i tano jekh taro interesna hadisija kote amen trebela te da hari pobuter vnimanie. Dikhen, amen ko dini islamijeti isi amen šehidija. Manuša kola denge piro hajati akale dineske. Isi amen ulema, manuša kola piro ternipe denge ko akava drom. Isi amen evlijaullah, kola manuša kola po nefsi kurbani kerge akale dromeske. Isi amen pejgambera e Devlestar. Ama dali šungen kaj nekaske isi posebno udar bašo dženneti? Na. Jedino sajgija tani mukli e postačenge. Ola koj ikerena o posti ko masek Ramazani, o Rejjan ko lengoro čest ka phravgjol, direktno te khuven ko dženneti. Odoleske da, amen dikhindor akaja nagrada taro posti, akala tate vaktija na trebena te oven amenge prečka za ma te postina. Te la akaja nagrada, te dočekujna akava čest hem sajgija e Devleskeri premal amende. Ko vaver hadisi šerifi, amaro pejgamberi o Muhammed alejhi salatu ve selam vakergja akava: Koj ka postinel o masek Ramazani uverimo, bašo leskoro vrednost, očekujindor i nagrada tar piro Devel, o Devel kosela leskere gjunahja. Dikhlen li savi nagrada? Dikhlen li savi šansa isi amen anglal amende, za te šaj čista te irana amen anglal ko Allah dželle šanuhu. O posti sebepi tano te oprostinen pe amare grevija kerde. Molinava e Devle amen da te doresak odova mekami, odova hali, odova stepeni. Ko hadisi kudsi, o Devel vakergja amare pejgambereske: Ej Muhammed, odova koj postinela, cidela pe tar pire strastija, pa sebepi akava me lično ka nagradinav sevapea e postače, jekhe šukaripaske desetostruko ka nagradinav e postače. Imam Buhari thaj Imam Muslim zabeležingja akava da hadisi, kova amen akana čitingem le amendar. Terno raklo pučlja e pejgambere so ka preporačinel leske sar ibadeti premal ko Devel. Šunen akana o pejgamberi so vakerela. Iker tu ko posti, ko oruči, se ništo našti te sporedinel pe akalea. Dikhlen li, jekh taro najbare ibadetija tano o posti. Soske nijeti kerindor o posti, taro imsako dži ko iftari, o verniko postojano i tano ko ibadeti. Amen isi amen namazi. Počminela tekbirea, završinela selamea. Isi amen ibadetija vaver, zikrullahi šerif, isi amen Kur'ani Kerimi, Bismillahirrahmanirrahim, ka bašlajne o Kur'ani Kerimi te okujne, Sadakallahul azim, ka završine o Kur'ani Kerimi. Lakin o posti sar ibadeti tano postojano ko ibadeti. Taro imsako dži ko iftari, tu sian postojano ko ibadeti. Odoleske sar zoralo ibadeti, ništo našti te sporedina e postea, e oručea. Odoleske da, akaja šansa ko akava masek ma te propuština, džemati muslimin. Ko vaver hadisi, amaro pejgamberi, alejhi salatu ve selam, vakergja agjaar: O Kur'ani Kerimi thaj o posti ko sudno dive ka keren šefati e manušeske koj kergja akala ibadeti. Čitingja Kur'ani Kerimi, hem o posti so ikergja oruči o postači, ka ikljoven oleske šefatčije, posrednikija anglal ko Allah dželle šanuhu, te oprostinel pe oleskere grevja, ja da, maazallah, ma te kuvel ko džehennemi. Duri ko hadiseskoro metini tergjona akala lafija, o posti ka vakerel e Devleske: Ja Rabbi Devla, akale manuše dujrakergjum taro hajba hem leskere strastija, pa de man izini te ovav oleske šefatčija. Pobaro čest isi li? Angli amende doborom šanse isi amen za te oprostinen pe amare gjunahja hem čista te irana amen anglal ko Allah dželle šanuhu. Ko vaver hadisi šerifi, akava hadisi so i temina okujingjem, zabeležingja Imam Ahmed ibn Hanbel. Akana da panda jekh hadisi avela olestar, Imam Ahmed ibn Hanbel, vakerela amaro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem: I dova e postačeskeri nane te odbinel pe. Vakergja amaro pejgamberi. Dikhen savi sajgija e postačeske. I dova so ka iklol tar leskoro muj, o Allah dželle šanuhu, i dova napalal nane te iranel la. Panda jekh hadisi zabeležinela le Ibn Madže, rahmetullahi alejh. Amaro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja: Bašo sa isi zekjati, o zekjati e teloskoro tano o posti. Džemati muslimin, amen sarine šaj te postina, ama sekaskoro posti jekh isto posti nane. Dikhen, duj romnja ko vakti pejgambereskoro, sallallahu alejhi ve sellem, nijeti kerge te ikeren posti, te ikeren oruči. Keda o pejgamberi dikhlja akale duje džuvlen, alo dži lende, dikhlja len šukar, hem vakergja e džuvlenge: Čhungaren. Ola da čhungarge, džemati muslimin. So te dikhen? Kotora mas. O pejgamberi dikhindor olen, vakergja olenge kaj ola kerindor gibeti, kerindor o lafi e narodoskoro, koj so sar kote kergja, već hale peske ko sred posti o mas. Znači, amen sare posti ka ikera, ama sekaskoro posti jekh isto posti nane. Akatar sar pojdovna točka, šaj te vakera kaj o posti delinela pe ko trin stepenja. Avvam post, havvas post, hem havasul havvas. Ja da e hasul havas post. Te objasnina akala stepenja e posteskere. Avvam post. Akava tano posti keda o verniko postinela prema i definicija e posteskiri. Na hala, na pijela, hem na pristapinela ko intimna odnosija. Ama, palo iftari, ja da palo Ramazani, iranela pe ko pire purane navike. Palem tano kavgadžija, palem tano nervozno, nane upri leste kontrola, palem gibeti kerela, ozborinela e narodo, znači, o posti akale manuše na popravingja le. Akava i tano o prvo deredže, o prvo stepeni e posteskoro. Samo bokalipa. Anglal ko Devel, akale poste baro značaj nane ole. Isi amen dujto stepeni posti, oleske vakeraja havvas. Havvas posti tano keda o postači, o verniko, ikerela pe ki definicija e posteskeri, na hala, na pijela, na pristapinela ko intimna odnosija, ama plus nešto isi, ov postinela sar pire ruhea, agjaar postinela pire teloja, pire organencar. Havvas posti, keda o jakha postinena. Sar postinena o jakha? Ola ko harami na dikhena. Havvas posti, keda o kana postinena. Ola harami keda na šunena. Havvas posti, e čhibjaja tano posti. Keda tar tiri čhib lošno muhabeti, lošno lafi nane te ikljovel. Amen trebela te pučha amen, dali amari holi postinela. O dokaz kaj amari holi postinela, tano odova so ko vakti Ramazaneskoro amen siem smirena, isi amen duhovno staloženost hem duhovno smirenie. Trebela te pučha amen dali amaro ego postinela. O dokaz kaj amaro ego kuvgja ko posti, tano amaro poniznost hem skromnost ki amari familija, hem maškar o narodo, o narodo koj opkružinela amen ko amaro opštestvo. Znači, havvas posti tano o posti, keda o ruhi e manušeskoro kuvela ko terbije. Za te šaj te sikljovel te lel i komanda upral o telo. Akava i tano veke posti kote so anglal ko Allah dželle šanuhu rodela pe. Trito deredže, trito stepeni jačina ko zoralipe e posteskoro, havasul havas, ja da e hasul havas. Akava i o posti e pejgamberengoro hem e evlijengoro. Ola na samo so ikerena pe ki definicija e posteskere, na hana, na pijena. Na samo so isi len apsolutno kontrola upral olengoro teni, upral lengere jakha, upral lengere misle, upral lengere kalbija, upral lengeri čhib kontrola. Nego ola i tane non stop ko stepen ihsan. Sar so vakergja amaro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem ko hadisi, ibadeti kerena e Devleske, ki bi dikhena e Devle. Iako ola e Devle na dikhena, svesna i tane non stop kaj o Devel olen dikhela len. Akava sves, akaja mentalno sostojba havasul havas ikerela la. Ola avri taro Ramazani da, avri taro posti da ponašinena pe agjaar skromna, tifka, hem celosno kontrola o ruhi isi upral o teni. Lengoro posti havasul havas. Phralalen hem phenjalen, sledbenikja akale čačipaskere. Molinava me da e Devle, inšallah, amen da te doresa te ikera posti havasul havas. O glavno cil da e posteskoro te šaj o posti te educirinel o ruhi, sar šaj te ikerel i kontrola upral o telo thaj telesna želbe. Ki krajka akale sohbeteskeri, akale derseskeri, ka citirinav panda jekh hadisi šerifi taro amaro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. O Devel vakergja amare pejgambereske. Znači, akava hadisi tano hadisi kudsi. Svako delo e manušeskoro preperela e manušeske, osven o posti. O posti miro, o posti mange, hem me džanava sar ka nagradinav baši oleske. Subhane rabbike rabbil izzeti amma jesifun, ve selamun alel murselin, velhamdulillahi rabbil alemin.